Amasapen in, tuni nikho chan geiya taokhom thei dinga phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe in, tunin jong chulai GMFDI muna nampi ngailutna jal a taokhomna akichelhah jom pi in, Pathen lungsetna jal in, adeh in kum sia 13 September hi nam a dinga hinkho ana chan masa ho geldohna ana kiman jing toh lhon in tunin chulai muna gam le nam ngailutna jal a taokhomna hung hon jong, amaho geldohna kin jong ana kimang in, chule gam le nam a dinga apoimo ahilou le taona item jat chom chom lamkai ho a konin ahung kichal lha in, jing nikho hi aphat seh a hiche lai muna counselling ana kibol jong jing nikho hi ako vei channa hung chelha ding ahi in, koitabang ajao nom chan um jongle, min kikhum kha nailou um kha ajao nom ahung jongle, ihung jao thei u ahi ti jong kahin hetsah nom in, chule adeh in chulai muna personal a taona ngaicha chi chom chom ahung jing in, amaho het dinga jong kadeisah chu a timing akikoi in, jingkah lam pung 8 a pat pung 11 kikah hi damlou hihen lang taona ngaicha chom chom ho dinga phat kihong ahi ti toh in hetpeh uvin lang. Ajeh chu pung 11 a pat a pung 2, pung 3 lang chan hi nampi a dinga taokhomna kimang ahi jeh in, adang a dinga phat kipe theilou ahi ti toh kahin hetsah ahi e, kakipah e. Na thu tahsan lou. Hou lamkai tampi le haosa tampi man ahijongle, ahung kikhom jing. Hikoma minu mipa ho, nungah gollhang ho jal in nangma kathangvah e Pakai. Nachate nangma anga. Nangma tahsan. Ijat kati koi pi, kakipah e Pakai. Oh, Pakai. Oh, Kukite Pathen. Kuki Zote Pathen, kathangvah e Pakai. Loupi, thangvah nau se ka ngai jing hen. Tuchung Parliament kikhopna 18 na kona 22 sunga hi hepa. Nangma phattheiboh kachan uva. Modi le Amit Shah kamsunga Pakai. Balaam toh nasangan napaosah banga chu napaosah u. Nangma vachai lou khat na ve Pakai. Ajeh chu Manipur State Government in eipanpi pouvin, Central in eipanpi pouve, kahechen uve. Amavang Pakai Pathen hingjing nang kanei jeh in kakipah uve. Loupi thangvah nau se nang kape uvin. Tuni phat a nachate taona neisanpeh uva. Kadei kangai ho kalhun ho jouse chu na anga Pa kakipah nau, kathangvah nau puma. Ilungset pen u ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi je.